Güzel. Ayıcık. Çıkır. Thank you.
Şey mənim kiməki. Nə edək ya? Nə edək ya? Nə? Ha, vah. Hili çıq. کلی مامو نه صفحه گوشه با بخشار پس نصف کجیت هم خانه ایم خان وادایه باشه این نخالی دیگه چی چرا Aleyk salam, çok hoş geldin. Ne? Ne şey içiyoruz? Peki kısa dedi ya. Ay sağ ol. Just,
Bir şey mi yapalım?